Матфей, 26 бүлек. Ғайса был һүҙҙәрен тамамлағас, шәкерттәренә: «2 көндән ҡотҡарылыу байрамы булырын беләһегеҙ. Шул көндәрҙә Әҙәм улы арҡысаҡҡа ҡаҙаҡланырға тапшырылыр», — тине. Ошо ваҡытта баш руханиҙар һәм халыҡ аҡһаҡалдары Каяфа исемле иңбаш руханиҙың һарайында йыйылды һәм Ғайсаны хәйлә менән ҡулға алып үлтерергә һүҙ беркетте. Ләкин халыҡ араһында фетнә килеп сыҡмаһын өсөн байрам ваҡытында бында булмаһын, — тине улар. Ғайса Вифанияла Махаулы Симондың өйөндә ине. Ашап ултырған сағында уның янына бик ҡиммәтле хуш еҫле май һалынған алебастр һауыт тотоп, бер ҡатын килеп инде һәм майды Ғайсаның башына ҡойҙо. Быны күргән шәкерттәре асыуланды. «Был майҙы ниңә шулай әрәм итергә? Уны ҙур хаҡҡа һатып, аҡсаһын фәҡирҙәргә өлөшөргә булыр ине бит». Ғайса шәкерттәренең ризаһыҙлығын белеп, уларға: «Ниңә һеҙ был ҡатындың хәтерен ҡалдыраһығыҙ?» — тине. «Миңә яҡшылыҡ ҡылды бит ул. Фәҡирҙәр һәр ваҡыт һеҙҙең менән булыр. Мин иһә һәр ваҡыт янығыҙҙа булмам. Был ҡатын тәнемә май ҡойоп, мине ерләргә әҙерләне. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Ошо һөйөнөслө хәбәр донъяның ҡайһы ғына мөйөшөндә вәғәзләнмәһен. Был ҡатынды ла иҫкә алып, уның нимә эшләгәне хаҡында һөйләйәсәктәр». Шунан һуң 12 шәкерттең береһе, Яһүҙә Искариот исемлеһе, баш руханиҙар янына барып: «Әгәр һеҙгә Ғайсаны тапшырһам, миңә нимә бирерһегеҙ?» — тип һораны. Улар уға 30 көмөш тәңкә һанап бирҙе. Ошо ваҡыттан алып ул Ғайсаны руханиҙар ҡулына тапшырыр өсөн уңайлы мәл эҙләне. Сөсө күмәс байрамының тәүге көнөндә шәкерттәре Ғайса янына килеп: «Һиңә ҡотҡарылыу байрамы ашын ҡайҙа әҙерләүебеҙҙе теләйһең?» — тип һоранылар. Ғайса уларға: «Ҡалала йәшәгән шул кешегә барып уға: «Остазыбыҙ, билдәләнгән сәғәтем етеп килә. Мин үҙемдең шәкерттәрем менән бергә ҡотҡарылыу байрамы ашын һиндә ашармын», — тине, тип әйтегеҙ. Шәкерттәре ул ҡушҡанса эшләп, байрам ашы әҙерләне. Кис еткәс, Ғайса 12 шәкерте менән бергә табынға ултырҙы. Ашаған саҡта ул: «Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Һеҙҙең берегеҙ миңә хыянат итәсәк», — тине. Улар, ауыр хәсрәткә төшөп, бер-бер артлы: «Хужам, мин түгелдер бит?» — тип һораша башланылар. Ул шәкерттәренә былай тине: «Минең менән бер һауыттан ашаған кеше миңә хыянат итәсәк. Уның тураһында изге яҙмала яҙылғанса, Әҙәм улы китә, әммә Әҙәм улына хыянат итәсәк кешегә ҡайғы. Әгәр ҙә тыумаған булһа, уның өсөн яҡшыраҡ булыр ине». Уға хыянат итәсәк Яһүҙә: «Остаз, мин түгелдер бит?» — тип һораны. «Быны һин үҙең әйттең», — тип яуапланы Ғайса. Ашаған саҡта Ғайса ҡулына икмәк алып, шөкөр итте лә, уны һындырып, шәкерттәренә өләште. «Алып ашағыҙ, был минең тәнем», — тине ул. Шунан ул кәсе алды ла, шөкөр иткәндән һуң уны шәкерттәренә биреп: «Бөтәгеҙ ҙә ошонан эсегеҙ», — тине. «Был гөнаһтарҙың кисерелеүе хаҡына күптәр өсөн түгелә торған ҡаным. Ул Алланың кешеләр менән килешеүен раҫлаусы ҡан. Һеҙгә әйтәм, бөгөндән алып, атам батшалығында һеҙҙең менән бергә яңы шарап эсер көнөм етмәй тороп, йөҙөм шарабын эсмәйәсәкмен». Шөкөр мәҙхиәһен йырлағандан һуң улар Зәйтүн тауына китте. Юл ыңғайы Ғайса уларға: «Ошо төндә һеҙ бөтәгеҙ ҙә минән ситләшәсәкһегеҙ. Изге яҙмала көтөүсене һәләк итермен һәм көтөүҙәге һарыҡтар таралышып бөтөр, тип яҙылған. Ләкин үленән терелеп торғандан һуң, мин Галилеяға һеҙҙән алда барып етермен», — тине. Петр иһә ҡаршы төштө: «Бөтәһе лә һинән ситләшһә лә, мин бер ҡасан да ситләшмәм». Ләкин Ғайса: «Һиңә хаҡ һүҙ әйтәм. Ошо төндә әтәс ҡысҡырғансы, һин минән 3 тапҡыр ваз кисәсәкһең», — тип яуапланы. «Һинең менән бергә үлергә тура килһә лә, һинән ваз кисмәйәсәкмен», — тине Петр. Шәкерттәренең бөтәһе лә шулай тине.
Гайса шәкерттәре менән Гефсимания тип аталган урынга килде. Унда ул шәкерттәренә: Һеҙ ошонда ултырып тороғоҙ. Мин арыраҡ китеп доға ҡылайым. тине. Ул үҙе менән Пётрҙы һәм Зеведейҙың 2 улын алды. Гайсаны һағыш һәм борсолоу солғап алды. Уларға: Йәнем үлемесле әрней. Һеҙ ошонда тороп тороғоҙ һәм минең менән бергә уяу булығыҙ. тине. Ул ситкәрәк китте лә, ергә йөҙтүбән ятып, доға ҡылды. Атам, мөмкин булһа был ғазаптар кәсәһе минән үтеп китһен ине. Әммә мин теләгәнсә түгел, ә һинеңсә булһын. Гайса шәкерттәре янына әйләнеп килгәндә, улар йоҡлай ине. Йоҡламайынса, бер генә сәғәттә минең менән бергә тора алманыңмы ни? Тине ул Пётрға. Уяу булығыҙ. Ҡотортолоуға дусар булмаҫ өсөн доға ҡылығыҙ. Рух ҡеүәтле, әтән көсһөҙ. Гайса тағы 2-нсе тапҡыр ситкә китеп, доға ҡылды. Атам, миңә был кәсәне эсмәйенсә үткәреү мөмкин түгел икән, һинең ихтыярыңса булһын. Ул әйләнеп килгәндә шәкерттәре тағы йоҡлағайны. Уларҙың күҙҙәре йоҡонан йомолоп бара ине. Уларҙы ҡалдырып, Гайса йәнә ситкәрәк китте һәм 3-нсе тапҡыр шул уҡ һүҙҙәрҙе әйтеп, доға ҡылды. Шунан, шәкерттәре янына әйләнеп килеп, уларға: Һеҙ һаман йоҡлайһығыҙ, ял итәһегеҙме? тине. Әҙәм улының гонаһлылар ҡулына тапшырылыр ваҡыты етте. Тороғоҙ, китәйек. Ана, миңә хыянат итеүсе килә. Гайса һүҙен әйтеп тә бөтөрмәне, 12 шәкерттең береһе Йәһүҙә килеп сыҡты. Уның менән бергә ҡылыстар һәм суҡмарҙар күтәреп, баш руханиҙар һәм халыҡ аҡһаҡалдары ебәргән күп һанлы кешеләр төркөмө күренде. Хыянатсы: Мин үпкән кеше ул булыр. Уны ҡулға алығыҙ. тип улар менән алдан уҡ һүҙ беркетеп ҡуйғайны. Йәһүҙә йәһәт кенә Гайса янына килеп, Һаумы, остаз. тип уны үбеп алды. Ә Гайса уға: Нимәгә тип килгән булһаң, шуны ҡыл, дуҫым. тине. Бынан һуң Йәһүҙә менән килгән кешеләр яҡыныраҡ килеп, Гайсаны эләктерҙеләр һәм ҡулға алдылар. Гайса менән булғандарҙың береһе ҡынынан ҡылысын һурып сығарҙы ла, иң баш руханиҙың хеҙмәтсене һелтәнеп, уның ҡолағын сабып өҙҙө. Гайса уға: Ҡылысыңды ҡынына тығып ҡуй. Ҡылыс алған һәр кем ҡылыстан һәләк булыр. тине. Әллә һин мине атама мөрәжәғәт итә алмаҫ тип уйлайһыңмы? Һораһам, ул шунда уҡ миңә 12 легиондан да артыҡ фәрештәләр ғәскәрен ебәргән булыр ине. Әммә ул ваҡытта изге яҙмаларҙа былар булырға тейеш тип яҙылғандар нисек ғәмәлгә ашһын? Шунда Гайса кешеләр төркөмөнә: Һеҙ ни өсөн мине тоторға ҡылыстар һәм суҡмарҙар күтәреп сыҡҡанһығыҙ? Юлбаҫармы ни мин? Мин көн һайын Алла йортонда ултырып өйрәттем, һәм һеҙ мине тотманығыҙ. Быларҙың һәммәһе пәйғәмбәрҙәрҙең яҙғандары ғәмәлгә ашһын өсөн булды. тине. Шунда бөтә шәкерттәре уны ташлап ҡасып китте. Гайсаны ҡулға алған кешеләр уны иңбаш рухани Каиафа алдына алып килделәр. Унда ҡанун белгестәре һәм аҡһаҡалдар йыйылғайны. Петр иһә арттараҡ ҡалып, иңбаш руханиҙың ихатаһына тиклем Гайсаға эйәреп барҙы. Ихатаға ингәс, эштең нисек барып бөтөрөн күрер өсөн, һаҡсылар эргәһенә барып ултырҙы. Баш руханиҙар һәм бөтә юғары кәңәшмә Гайсаны үлемгә хөкөм итер өсөн уға ҡаршы ялған шаһитлыҡ эҙләне. Ләкин күп ялған шаһиттар килеп һөйләһә лә, уның бер ғәйебен дә таба алманылар. Ниһайәт, шаһитлыҡ күрһәтергә 2 кеше сыҡты. Улар: Был кеше, мин Алла йортон емереп, уны 3 көн эсендә яңынан төҙөй алам тип әйтте. тинеләр. Шул мәлдә иңбаш рухани тороп Гайсаға: Һин быларҙың ғәйепләүенә бер нисек тә яуап ҡайтармайһыңмы ни? тине. Әммә Гайса бер нәмә лә өндәшмәне. Иңбаш рухани унан: Мәңге тере Алла алдында ант итеп әйтеүеңде талап итәм. Һин Алла улы Мәсихме? тип һораны. Гайса уға: Быны һин үҙең әйттең. тип яуап бирҙе. Ә мин һеҙгә шуны әйтәм. Ошо мәлдән башлап әҙәм улының ҡөҙрәт эйәһенең уң яғында ултырғанын
һәм болоттар өстөндә килгәнен күрерһегез. Шунда иңбаш рухани үҙенең өҫ кейемен йыртып, Ул көфөр һөйләне. Нигә безгә тагы шаһиттар кәрәк? Уның Алланы хурлаған һүҙҙәрен әле генә үҙегеҙ ишеттегеҙ. Ниндәй ҡарар сығарырһығыҙ? тип һораны. Ул ғайыплы һәм үлергә тейеш. Тине улар. Шунан Ғайсаның йөҙөнә төкөрҙөләр. Йоҙроҡлап туҡманылар. Ҡайһылары: Эй Мәсих, һин пәйғәмбәр бит, шуға әйт беҙгә, һиңә кем һуҡты? тип уның яңағына тондорҙо. Был ваҡытта Петр ихатала ултыра ине. Хеҙмәтсе ҡыҙҙарҙың береһе килде. Һин дә бит Галилеялы Ғайса менән булдың. Тине ул. Әммә Петр бөтәһе алдында ваз кисте. Мин һинең нимә һөйләүеңде аңламайым. Ул ҡапҡа янына барғанда, уны икенсе хеҙмәтсе ҡыҙ күреп, унда тороусыларға Бына был да Назаралы Ғайса менән булды. тине. Петр тағы ант итеп ваз кисте. Мин ул кешене белмәйем. Бер аҙҙан һуң шунда торған кешеләр уның янына килеп, Һин ысынлап та уларҙың береһе. Нисек һөйләшеүең үк быны белгертеп тора. тинеләр. Шунда Петр Мин ул кешене белмәйем. тип ләғнәт уҡый һәм ант итә башланы. Тап ошо ваҡытта әтәс ҡысҡырҙы. Ғайсаның Әтәс ҡысҡырғансы, һин минән 3 тапҡыр ваз кисәсәкһең. тигән һүҙҙәре Петрҙың иҫенә төштө. Ул урам яҡҡа сығып, әрнеп иланы.